Chukunung Halahali Assembly Constituency Radhacharan Nagar bisini BJP tei CPIM bodol yakarwi Tipra Mothani bodol haphaikha khung 21 nukhungni khorok 71 voter. Pandao thangwi manjagwikha Khowai Zonal Chairman Bishu Debbarma, Khowai Political District Working President Trithit Debbarma, 26 Assembly ni Block Vice President Subal Singh Debbarma tei Bipul Debbarma, Dilu Debbarma, YTF, TW tei kubuni adasong pandao thangwi manjagwikha. Thansa phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano logi rina phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Greater Tipraland no sani phainai dolo phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki! Bubagra ki! Thansa ki! Chwng tini chini 26 Asrambari ni bisingo kwlaijak chini je Toklabari, o jaga o chini 21 family ni 71 voters, jeta Tanti Pochima tei chini Tiprasa, chini takhuk okra Gurnam Singh Tanti bai tini Subroto Debbarma, borok khoroknwi netritwo o chwng tini 21 family ni 71 voters chwng tini joining kharikha Tipra Mothano. Ani bagwi chwng tini saimankha, borok belai khai nirjaton belai khai phemlokjagwi tongjago, jeta party kotor BJP sorkar bai, ang bwskangni salo Gonotontro jotoni odhikar tongo, gonotontro borok je khai tongmani, chaya khai tongmani, hotta khai tongmani, abono chwng ninda khaio. Tei borokni logi chini joto Tiprasa rok, borokni je chikon, chini bosong, borokno chwng logi riya khe borok komorwi thanai. Borok chwng tini logi rinai, borok bo thansa sara, boni lama tei mwthangjakna jaga kwrwi, bubagra sara borokno tei boni dukhono bujinai tei kwrwi. Borok abono no upobhog khaiwi, abono borok uansugwi, borok tini thansani logi riphaikha. Bwskangni salo teibo borokni netritwo o tei 50-60 poribar borok joining khainai. Chini opposition leader chini Animesh sir, bo jora rinai. Chini 24 RC Ghat ni chini uncle Ranjit bo logi rinai. Chini uncle EM, chini kaka Ananto bo logi riwi chwng bwskangni sapta 10 din bising tei kotor joining khainai. O jora o chwng nugwi manai je chini thansa ni bisingtwi chini bubagra che chini Tripura rajyo no jotoni bagwi, amchaini bagwi, elakani bagwi joto dukho kosto no khnanai, sudu Tipra Motha simi. O party ni bedek tei keboni dukho kosto no bujinai kwrwi. Borokni upolok kwbangma case borokno tabuk bongni upore singkropjak, aborokno chwng joto pal baksa khe bongni logi riwi bong case rokni bagwi chwng borokno sahajyo khainai. Hambai. আপনারা কি দেখিয়া তিপ্রা মথা জয়েন করছে? আমরা 25 বছর তো বামফ্রন্টের সমর্থন ছিলাম। এখন বামফ্রন্ট আমি দোষারোপ করি না, সত্য কথা যেটা, আমি বামফ্রন্টের আমি কোনো দোষারোপ করি না, কারণ আমি কোনো দোষ পাই নাই। তবে এখন যে মানে এই বিজেপি সরকার আসাতে যে অন্যায় অবিচার, আজকে এই দুঃখে যে না, যে আজকে ত্রিপুরা মুথায় যদি আমরা যদি আজকে পাশে থাকি, তাইলে আজকে আমরা শান্তি সম্মতিভাবে আমরা শান্তি সম্মতি বজায় রাখতে পারবো, বা আজকে আমরা বাড়িঘর থাকতে পারবো, বা আজ নিরাপদে থাকবো। আমাদের গ্রামের উন্নয়ন হবে, কাজকর্ম হবে, গরিব মানুষ শান্তি পাইবে। হ্যাঁ, এটাই আমাদের একটা মানে বিশ্বাস, এটা আমার বিশ্বাস। তো যতটুক মানে আমি কাজ করব, মুথার কাজ করব। আমি যতদিন আমি জীবিত আছি, সেতদিন পর্যন্ত আমি আমার ট্রাইবেল ভাই, তাদের সঙ্গে আমি মিলিতভাবে আমি থাকব, মিলিতভাবে কাজ করব। এটাই আমার একটা আশা। কতজন ভোটার, কয় ফ্যামিলি? ভোটার 21 পরিবার, এছাড়া মানে আরো পরিবার আমার 50 পরিবার মতো আছে, তারা যার যেমনি মানে ভাগালো, ভাগালো, তারা এখানে আজকে উপস্থিত নেই। তাহলে আশা করি, আবার যদি প্রোগ্রাম হয়, তাদেরকে আমি নিমন্ত্রণ করব, নিমন্ত্রণ করে তাদেরকে আবার আনিয়া উপস্থিত করব, জয়েন করব। আচ্ছা, আপনার পরিচয়? আমার পরিচয়, আমার পরিচয় তো, আমার পরিচয় গুমান সিং তাঁতি।